Fyrstu nóttina sofnaði ég í sandinum, enn einangraður en skipsbrotsmaður á fleka út á reygin hafi. Svo þið getið rétt ímyndað ykkur undrun mína þegar ég í dögun vakna við veika og einkennilega rödd sem að sagði Viltu gera svo vel að teikna fyrir mig kind? Ha? Teikna fyrir mig kind?